Kristu dung taqkèní vpǿ we pvmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt jø̀mciqrì taqkèní pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m jø̀mciq vtotrì svng dvshvng mvyǿnge. Yoma lèga 8 tut 38 ciq kèní 39 ciq yv́ng kadø vyushaq ma wani, kadø íe wani, ngà køn vtøn kv́m dvgvmvm tvrà nø shí vdu cúnshì du we ínìgø, muqlàng dvzv́rrì ínìgø, vgō zǿmshú gv̀mzø̀rì ínìgø, vkvt vl pv̀n ínìgø, dvgáni í rà pv̀n ínìgø, jòrnònggùn vlrì ínìgø, vhv́ng shvlē taqkèní gø, pv̀n rvnaq shvlē taqkèní gø, dvgá mv́n yv̀ngà pv̀n kapv̀n tiqpv̀n ínìgø, Kristu Yesu namaq nvng vkàngpè vdùng taq vl we gvray shúngnøt taqkèní nøngmaq svng rølún we nø màvl wvng nø ngà kv́me. Rvcv̀ng lèga 3 tut 22 ciq kèní 23 ciq yv́ng Yesu angring we mvkoq dvdì nøt rvt nøngmaq dvkoq mvdaq ni ang dvsházā nøt kadvgvp gø mvdø̀m mvbe. Werì nø shv́ng vrv̀m angshv́r í dv̀ng wae. Nàkv́mvm daq nøt nø vtv́ngshaq rìnge. 2 Korintu lèga 4 tut 16 ciq kèní 18 ciq yv́ng wervtnø nøngmaq nøt mètitni nøngmaq shagúng nø shvyǿng mv́nshì we ínìgø, nøngmaq pvlacè gúng nø tiqni nø tiqni angshv́r vpo mv́nshìe. Kadø íe wani tiqlv̀ngcè dvpvt wa dvshàì lùng nø nøngmaq dvpvt shvbung mvtǿmshì we dvciq lvpat ngùrdvgùng nàpoaq lùng ìe. Nøngmaq nø neí yv́ngshìrì svng cv́nì we nø mø̀í, màyv́ngarì svng le cv́nì we íe. Pàwálv́m wani neí yv̀ngòrì nø tiqrvtø̀cè dvpvt wa í nø, neí mvyv̀ngòrì nø dvciq lvpat zv́nò lùng íe. Yohan lèga 15 tut 13 ciq yv́ng vsvng tiq gǿ nø ang shúngshì rvmnvng dvpvt ang gø̀nshaq dvbǿmshì we yalòng mvdv̀m téring we shóngnøt nø kagǿ gø màvl. Epesu lèga 3 tut 20 ciq kèní 21 ciq yv́ng gø nøngmaq vdùng gø dvzaqshì we jòrnònggùn taqkèní nøngmaqí røtnì we nvng dvdvmì we í dv́ngte mvdv̀mø vtv́ngshaq luq dø wá ngutnò pè ang nø vkvt shvngø̀mré vdùng taq gø Kristu Yesu taq gø dvciq lvpat